Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Мурашко кусӕгон балцы ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Фыццаг бабӕрӕг кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центр. Йемӕ ма уыдысты президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат, республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Сослан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Мурашко банысан кодта уӕрӕсейаг-хуссарирыстойнаг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмгуыстады ног фадгуытӕ ӕмӕ сыл дзырд цыд президенты рӕстӕгмӕ хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Маратимӕ фембӕлды. Уӕрӕсейаг министр ӕрцыд бӕстон медицинон ӕххуысы гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы профилон министрадты хсӕн дарддӕры ӕмгуыстады райрӕзтыл ӕруынаффӕ кӕныныл. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Сослан ӕмӕ медицинон центры дохтыртӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой центры куысты фӕдыл, равдыстой кабинетты ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ радзырдтой сӕ медицинон кусӕнгӕрзты авналӕнтыл. Бабӕрӕг кодтой медицинон центры сӕйраг хайӕдтӕ, уыдон нымӕцы реанимацион, хирургион, рентгенологи ӕмӕ сывӕллӕтты рынчындон. Наниты Сослан банысан кодта, медицинон центры ресурстӕ кӕй фидардӕр кӕнынц, Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыгон специалисттӕ кӕй здӕхынц, уый фӕрцы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад дарддӕр дӕр кусдзӕн ацы процессыл, банысан кодта министр. Медицинон центры куыстмӕ ӕркӕсыны фӕстӕ Мурашко банысан кодта, цӕмӕй медицинон центры къухдариуӕгад районтӕм арӕхдӕр ӕрвита специалистты къорд, ома ӕрвылкъуыри дӕр. Если есть республиканская больница, то она должна протезировать, в том числе работу в районе. То есть они должны выезжать, осматривать, консультировать на месте. Если нужно, ключевая задача отбирать. Здесь же не всегда можно поехать, там есть какие-то сложности. Поэтому основная задача – переход на плановую диагностику и своевременное лечение. Этот график должен быть не два-три раза в квартал, а у вас должны быть выезды расписаны по неделям, и совершенно четко должны быть выездные дни. И тогда после этого можно уже, так сказать, говорить о нормальном плановом подходе. Потому что здесь ключевая задача, я потом поясню, она должна строиться именно на плановой части. Вот здесь как раз рекомендация федерального министра, то, что касается не один-два раза в квартал, а надо выезжать еженедельно. Уый фӕстӕ Хъамболты Марат ӕмӕ Михаил Мурашкойы хицӕн фембӕлды дзырд цыд ӕмгуыстады фӕдыл. Михаил Мурашко банысан кодта республикӕйы медицинӕйы къабазы ивындзинӕдтӕ ӕмӕ банысан кодта нывӕзтыты цадӕггай рӕзт. Уӕлдай хъусдард аздӕхтой ӕрыгон специалисттӕ ӕркӕныны хъуыддагмӕ. Большое количество сегодня студентов обучаются медицине, и они готовы приехать и профессионально выполнять долг. Поэтому и наши вузы, они направляют сегодня на период прохождения практики, сестринской и врачебной практики, направляют уже сегодня в Южную Осетию. И сегодня мы с вами, когда обходили таких студентов, видели, и они очень заинтересованы в работе. Мурашкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаджыдӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн нырыккон хирургион методтӕм, фӕнд кӕнынц операцион ӕмӕ тагъд ӕххуысы хайадтӕ ногӕй техникӕйӕ сифтонг кӕнын, уыцы нымӕцы зӕрдӕхъӕнджын рынчынтӕн дӕр. Имеем четко уже сформированную позицию, что будем делать здесь сейчас, в том числе и ангиографические кабинеты для оказания помощи пациентам с сердечно-сосудистыми заболеваниями и с поражением как сосудистого русла сердца, так и периферических сосудов головного мозга. Поэтому у нас уже сегодня это решение есть. Сегодня мы посмотрели кабинеты, они соответствуют, и можно это делать. Ну и, конечно, вопросы, касаемые плановой помощи, осмотра пациентов, их тоже нужно трансформировать, двигать вперед. И у нас для этого возможности с вами есть. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат банысан кодта, рынчындон бабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы кӕй райстой ахсджиаг рекомендацитӕ. Дзырд ма цыд районты бынӕттон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадӕн уӕлӕмхас кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ финансон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй. Уӕлдай хъусдард аздӕхтой хостӕ ифтонг кӕнынмӕ дӕр. Больше 70% практически это люди, бюджетники, большое количество пенсионеров. И мы должны это учитывать. И с медицинской точки зрения, благодаря взаимодействию именно Минздрава России во главе с вами, очень хорошо, по-моему, у нас складывается взаимодействие. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Михаил Мурашко банысан кодта, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон иумӕ кӕй кусынц ӕнӕниздзинадыл баст проблемӕтӕ аиуварс кӕныныл. Дзырд ма цыд, республикӕмӕ раздӕр цы медицинон техникӕ ӕрластой, стӕй ӕрыгон, бӕрзонд квалификацигонд кадртӕ кусынмӕ ӕрбахоныныл. Также мы активно сегодня работаем по подготовке специалистов. Ну, во-первых, и федеральные центры выезжают сюда, и учреждения крупных субъектов для оказания методической и практической помощи. Но самое главное, это мы договорились о том, что необходима подготовка специалистов более углубленно. В частности, и внимание больше обратим и к студентам, и уже практикующим врачам. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Мурашко банысан кодта ӕндӕр ахсджиаг фарст, уый та хауы инфаркт ӕмӕ инсультӕй рынчынтӕн медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Сегодня мы посмотрели помещение для установки нового оборудования, ангиографической установки. Этот вопрос будет решен. И еще один такой важный момент, поскольку современные технологии, они приходят в здравоохранение достаточно быстро, нам необходимо в кратчайшие сроки сейчас решить по подключению к программам искусственного интеллекта ряд оборудования для анализа изображений, маммографии, посмотрим, еще ряд приборов подключить, поэтому это, думаю, что даст тоже хороший толчок. Это можно делать в кратчайшие сроки, и думаю, что этот эффект будет ощутим сразу же. Иннӕ ахсджиаг къабаз у иугӕндзонон низтӕй рынчынтӕн дӕргъвӕтин рӕстӕгмӕ хъусдард ӕмӕ мониторинг, стӕй ма нӕ бахъӕудзӕн пациенттӕн цӕстдарды системӕ саразын. Иугӕндзонон низтӕй рынчынты уавӕр сбӕрӕг кӕнын, рӕстӕгыл сӕ басгарын ӕмӕ сын ӕмбӕлон хос бакӕнын. Ныридӕгӕн нӕм ис ацы фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны тыххӕй фӕндтӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕ царды биноныг кӕндзыстӕм. Фембӕлды кӕрон Хъамболты Марат банысан кодта Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадимӕ ӕмгуыстад райрӕзын кӕнын. Тыбылты Эльвира Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Абон Хуссар Ирыстоны нысан кӕнынц фӕсивӕды бонӕй. Уый цытӕн сын арфӕ ракодта президенты хӕстӕ хӕсгӕ Хъамболты Марат. Цитатӕ. Ацы бӕрӕгбон зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны ӕвзонджы бонты мысинӕгтӕ. Зӕгъгӕ, уӕд мӕм афтӕ каст, цыма мӕ разы уыд ӕнӕхъӕн цард ӕмӕ алцыдӕр аразгӕ уыд ӕрмӕстдӕр мӕнӕй. Азты фӕстӕ ӕмбарын, уый ӕцӕгӕйдӕр раст кӕй у. Абон ӕз кӕсын нӕ фӕсивӕдмӕ ӕмӕ уынын зондджын, курдиатджын ӕмӕ хъаруджын фӕсивӕд. Растдӕр сымах араздзыстут Хуссар Ирыстоны фидӕн, рӕзын кӕндзыстут нӕ экономикӕ, ахуырад, культурӕ, зонад ӕмӕ спорт, кӕндзыстут, скӕндзыстут бинонтӕ, хъомыл кӕндзыстут ног фӕлтӕры нӕ республикӕйы. Аудут уӕ ныййарджытыл, аргъ кӕнут уӕ хӕлӕрттӕн, уӕ хистӕртӕн ӕмӕ макуы рох кӕнут уӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕ кӕмфӕнды куы уат ӕмӕ цыфӕнды бӕрзӕндтӕм куы схизат, уӕддӕр, банысан кодта президенты хӕстӕ хӕсгӕ Хъамболты Марат. Традицион сси Цхинвалы районы администрацийы сӕ рауагъдонтӕн бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кӕнын. Ацы аз дӕр дыууын рауагъдонӕн арфӕйы ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ загътой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Мадзалы фӕлгӕтты рауагъдонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цхинвалы районы администрацийы абон цытджын ӕгъдауӕй рауагъдонты йӕхимӕ райста районы сӕргълӕууӕг Уазӕгты Мевлуд. Ацы аз районы скъолатӕ фесты дыууын адӕймаджы. Ныр сӕхи цӕттӕ кӕнынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынмӕ. Администрацийы сӕргълӕууӕг Уазӕгты Мевлуд сын зӕрдӕбынӕй раарфӕ кодта. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ӕнтыстджынӕй бацӕуын, бӕрзонд квалификациджын специалисттӕ суӕвын, стӕй фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕгӕрон амонд, банысан кодта Уазӕгты Мевлуд. Фӕндагыл слӕууыд фӕндагыл иудар Хуыцау фӕндагмӕ уых фӕндаг. Раст фӕндагут алыхатт дӕр. Равзарут уӕхицӕн. Зӕгътӕ суд фӕндагӕн Хуыцауы хуысгӕнӕгӕт уыц фӕндагыл. Уӕхицӕн фӕндиаг Мах ӕвӕкӕд исты багъӕцардӕ мидӕг. Районы иуылдӕр хъуамӕ фарстмӕ балӕудзыстӕм нӕ бон цы у, фӕкӕсдзыстӕм. Ацы хъарм фембӕлд канд ахуырдзаутӕн сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ сӕ ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн районӕн ахсджиаг цау у, уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр. Районы ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Козаты Олег банысан кодта, район сӕрыстыр кӕй у йӕ рауагъдонтӕй ӕмӕ сӕ кӕй уырны, дарддӕр дӕр сӕ царды фӕндаг ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн. Мӕ фӕнды зӕгъын уый, мӕ ассӕдзы рауагъдонты хсӕн ис мӕнӕ Жабиты Алина, финалист телепроекта «Зӕрдзӕгӕ». Абонӕй знӕуынын Янайы Цъунарастӕуккаг скъолайы Хуыбиаты Анна. Уый та уыдис фароны телепроекты победитель. Икъары. Скъолайы рауагъдон Дудайты лӕппу, президентское сочинение «Тристолетие родной славы», зӕгъгӕ, Абширон победитель. Нӕ районӕн уыдон сты тынг, тынг хорз ӕвдисӕн. Фӕсивӕдӕн ма хъарм фӕндиӕгтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик. Алцыдӕр бедӕй у, рӕстӕггай у. Ахӕм рӕстӕг у, мӕ рӕстӕг цы фӕива, Хуыцауӕн хӕйвӕсӕ фӕраттӕд, уӕ ныййарджыты фӕндиаг ут, уӕ ахуыргӕнджыты фӕндиаг ут, нӕхъӕн Ирыстоны фӕндиаг ут мӕ дзӕбӕх ут. Дарддӕр уӕ ахуыр дзӕбӕхӕй се скӕнат, стӕй чи Уӕрӕсемӕ, чи кӕдӕммӕ уӕхи бӕстӕм сыссӕут мӕ уӕ хабӕрттӕ дзӕбӕхӕй-дзӕбӕхдӕр скӕной хӕйвӕсӕ фӕрат. Хуыцау уын ӕнӕниздзинад раттӕд. Фӕсивӕдимӕ дзургӕйӕ администрацийы сӕргълӕууӕг бафиппайдта, сӕ размӕ уӕрӕх фӕндӕгтӕ кӕй гом кӕнынц, уый. Ӕрсидт сӕм, цӕмӕй ма тӕрсой зындзинӕдтӕй, тырной зонындзинӕдтӕм, рӕзой сӕ курдиӕттӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр сӕ зӕрдыл дарой сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уазӕгты Мевлуд ма банысан кодта, зӕгъгӕ ма уымӕй уӕлдай администраци кӕддӕриддӕр цӕттӕ у рауагъдонтӕн сӕ дарддӕры архайды фадатмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнынмӕ. Кӕронбӕттӕны фидӕны студенттӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Мадзал фӕцис хъарм фӕндиӕгтӕ ӕмӕ иумиаг къамӕй. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ленк кӕныны спорты хуыз размӕ цӕуы ӕнтыстимӕ. Архайынц дзы алы кары сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ сын уагъд фӕцӕуы алыхуызон ерыстӕ ӕмӕ турниртӕ. Ныр дӕр та спортивон галуан Олимп-ы уагъд цыд ерыстӕм. Хайад сӕ райста 175 спортсменӕй фылдӕр. Алчидӕр сӕ тырныдта хорз аленк кӕныныл ӕмӕ аккаг бӕрӕггӕнӕн райсыныл. Ерысты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Галина Ефимовайы репортаж. Спортивон галуан Олимп-ы уагъд цыд ерыстӕ. Хайад сӕ райстой 175 сывӕллоны, 95 чызджы ӕмӕ 80 лӕппуйы. Ацы ерыстӕ иннӕтӕй хицӕн кӕнынц уымӕй, ӕмӕ ацы турниры нӕй кары категоритӕ. Ома гӕнӕн ис ӕмӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кары спортсментӕ ӕрлӕууой кӕрӕдзийы фарсмӕ. Мы сегодня проводим квалификационные соревнования. Они входят в этап, в цикл соревнований «Золотая рыбка». Это соревнования особенные, они проходят без возрастов, они проходят без награждения, но это возможность для детей выполнить новые спортивные разряды, это возможность для детей установить новые рекорды Южной Осетии, возможность для детей показать свои лучшие результаты, порадовать тренеров. То есть, в принципе, такие подводящие итоги учебного года соревнования. Программӕйы уыд 36 дистанцийы. Уыдонӕй алкӕцыдӕр ленкгӕнджытӕ хъуамӕ равдыстаиккой ӕрмӕст тагъдад нӕ, фӕлӕ ма хорз техникӕ, фӕразондзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнынад. Я проплыла 50 кроль и буду плыть 50 спина. Это мои вторые соревнования уже. Я думаю, что у меня все получится. Я занимаюсь плаванием около 5 лет. Я занимаюсь в «Дельфине», я проплыла уже дистанцию 50 метров вольный стиль. Сейчас я буду плавать 100 метров комплексное плавание. Спортсментӕн сӕ алы ӕнтыст дӕр кӕнгӕ у мӕйты дӕргъы тренировкӕтӕй. Ӕмӕ кӕд абон хуыздӕр спортсментӕ бӕрӕггонд нӕ цӕуынц, уӕддӕр алы хайадисӕгӕн дӕр ацы старт ноджыдӕр иу къахдзӕф у ног спортивон ӕнтыстытӕм ахсджиаг къӕпхӕн. Тынг упорно тренировкӕтӕ кодтон. Иногда мӕм цыдӕртӕ тынг нӕ уади. Ин та уже джахдӕр райдыдтон. Довольный дӕн ма. Кӕд ӕмӕ ерысгӕнджытӕ тыхджын уыдысты, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ уагъд цыдысты кӕрӕдзийӕн аргъ кӕныны ӕмӕ ӕххуысы атмосферӕйӕ. Тынг джахмӕ ахуыр кодта, бирӕ достиженийтӕ мин йӕ тыххӕй, медальтӕ дӕр мын ис, вестр дӕр уыдтӕн. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ ленк кӕнын, тынг джахтӕ мӕ тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Йӕ тыххӕй ленк кӕнын бауарзтон. Бибылты Валери бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ тренер Тототы Хасанӕн, ерыстӕм бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы йын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Я хочу пожелать всем своим соперникам тоже, чтобы они выполнили новые разряды, сдали нормативы, да, чтобы у них тоже получалось и чтобы они сдали заветный норматив. Ерысты сӕйраг уӕлахиз у хиуыл бакусын ӕмӕ алы ног райдайӕн дӕр ноджы иу къахдзӕф свӕййы стырдӕр спортивон ӕнтыстытӕм фӕндагыл. Алина Альфимова, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут 12 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 13. Дзауы районы ивгӕ асӕст, бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы 12. Къуайсайы ивгӕ асӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы 10. Ленингоры районы ивгӕ асӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 14. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.